Buenas tardes, buenas noches, buenos días, según el lugar donde se encuentren. Está en el aire un nuevo capítulo de Así Suena Paraguay aquí en Noticias de Alguno vía Spotify. Lo hacemos grabado debido a que tenemos unos pequeños inconvenientes técnicos con nuestra señal de internet. Antes de ello vamos a contarles la historia de contarles Pulso Político. Esta nueva sección que a partir de ahora domina los titulares. Creo que fue desafortunada la intromisión de Estados Unidos de Norteamérica, del embajador mandado por Anthony Blinken McAuliffe, perteneciente al gobierno izquierdista, según tengo entendido, de Joseph Robinette Biden Jr. Sí, señoras y señores, que ha hecho una intromisión que puede calificarse, tengo entendido, de inoportuna, imprudente e innecesaria. Ojalá que sea destituido el embajador por declaraciones y con pruebas adulteradas, señores y señores. Hay pruebas adulteradas de HC contra un candidato de la lista 1, contra el actual presidente de Colorado, contra el actual vicepresidente, que puede resultar acéfalo después de esto. Creemos nosotros que existe la trama conspiraticia por un incrédulo de la calle Yegros. Incrédulo porque no cree en Dios Todopoderoso, pero sí cree en los dioses de la economía y del modelo liberal que pretende imponerse libre pensador de la calle Yegros. Es verdad que es también un boca sucia, pendeyurú, como diría el finado Luis de Oliveira, el que decía: "Hello, crazy boys", hola mis chicos locos. Un bocón, y es un conspiraticio complotador, sí, señores y señores, contra la figura de Horacio Manuel Cartes, que se ha hecho exitoso mediante compra y venta de vehículos, nada más y nada menos, y que se ha hecho exitoso por su paso por Libertad de la selección paraguaya de fútbol. Sí, señores y señores, existe un mero complot opinativo y periodístico, y los resultados están a la vista. Que se paralice sus obras en nuestro país, que se desligue el grupo Cartes y otras consecuencias nefastísimas. Sí, señoras y señores, es hora de parar la infame, patética y penosísima destrucción de reputaciones. Sí, señores, porque ese apelativo ya lo dijo el periodista mexicano periodista chileno, quiero decir Petronomo, porque usted tiene el derecho a saber la verdad, y la verdad está en los hechos, por un lado. Por el otro, el apelativo infame, patético y penosísimo ya lo dijo el periodista argentino mardelplatense de origen mexicano, Cristian Martino, de quien tengo una grata sorpresa en este momento. Ahora vamos a contar la historia de los Backstreet Boys, la historia de una boy band que marcó época. La historia de los Backstreet Boys. En 1993, hace más de 30 años, un millonario residente de nuevo alias El Toro, formó una boy band
que pudiera cantar y bailar. Para esto puso anuncios en periódicos locales y fueron seleccionados los primeros, Hoy Dorick y A.J. McLean, de 20 y 15 años respectivamente, los cuales ya se conocían por haber acudido a las mismas audiciones en búsqueda de trabajo. Tercer componente fue un niño de 13 años un adolescente de 13 años, que había realizado numerosos trabajos como cantante y actor, Nick Carter, quien tuvo que ser entre el grupo de la oferta del programa El Club de Mickey Mouse, cantidad de numerosos artistas como Justin Timberlake, Christina Aguilera, Britney Spears, T.C. Chases, Kate Russell, Ryan Gosling, entre otros. El cuarto componente era de Kentucky, Kevin Richardson, acá en parte estoy diciendo como animador, un quinto chico que después de un tiempo salir a ser el solitario, aunque en este aspecto nunca se ha comentado el grupo y tampoco se ha salido del supuesto quinto miembro. Ante esta huida, Kevin propuso a su primo Ryan Littrell, de 18 años, el cual se destacó desde pequeño en el coro de su iglesia. Así pues, hace exactamente 30 años, el 19 de abril de 1993, Kenny Ryan a su instituto de Lexington, Kentucky, en un concurso y en un grupo. Tras una España por Orlando, tras una prueba, formaron a los Backstreet Boys. Luego Perlman contactó al ex gerente de los New Kids on the Block, los Bright, a elegir su nuevo equipo. Estos quisieron evitar los errores cometidos con dicha banda. Unos talentos locales de baile, así como actuaciones en estudios y actuaciones en pequeños locales. Tell Me That I Ain't Dreaming. Cuéntame si estoy soñando. Loverboy, Get Ready, y la primera fue I Got to Get It. Lo tengo para tenerlo. El primer sencillo elegido para ser lanzado como los Backstreet Boys fue Begin Going On. Fue enviado en agosto y lanzado como sencillo el 4 de septiembre del 95. La canción fue un éxito menor en Norteamérica y alcanzó el puesto 69 en diciembre. Luego un gran éxito europeo al entrar al top 5 en 5 países de Europa: Alemania, Suiza, Austria, Francia y los Países Bajos. El europeo les envió una gira de verano, conocidos los Backstreet Boys, sobre todo en Europa. En noviembre de 95 era su segundo video musical de segundo sencillo internacional, I Never Break Your Heart. Se publicó solo en Europa el 12 de febrero del 96. Se terminó de grabar su primer álbum de los Backstreet Boys el 30 de abril del 96, teniendo música en cuarto lugar, Get Down, en Alemania. El 6 de mayo, su álbum debut fue lanzado en todo el mundo, salvo en Norteamérica y los mercados de Canadá. Sin embargo, fue lanzado más tarde, el 14 de octubre del 96. La popularidad europea creció de los Backstreet Boys, fueron elegidos en primer lugar con los espectadores en Alemania, mientras I Never Break Your Heart alcanzó disco de oro por 250.000 copias. El grupo obtuvo su primer disco de platino en Alemania en el 96 por 500.000 copias de su álbum debut. Por así Canadá. Unos artistas en debut exitosos en el mundo reconocieron premios como Viva Alemania, premios con el 96 para calidad de mejor recién llegado. New Boys comenzaron a su nuevo álbum, Backstreet Boys, ganaron una canción, You Stay, para la nacional Booty Call. Dicho álbum posteriormente fue lanzado en el febrero del 97, será Anywhere For You, un único sencillo de su álbum internacional 17 de febrero del 97. No para de jugar con mi corazón, lanzado el 5 de mayo para su álbum debut en Estados Unidos. Los internatos como segundo el Billboard Hot 100, actualmente ganando un premio de platino por vender más de 1 millón de copias. La que internacional salvo Estados Unidos en agosto. Un debut con sus canciones y el primer título internacional de Backstreet Boys fue lanzado el 12 de agosto del 97. Fue cuarto en la lista de álbumes de Estados Unidos, que logró vender 14 millones en ese país. Su lanzamiento alcanzó el primer lugar en Europa. Ryan Littrell interpuso una demanda con el Upper Transcontinental por los ingresos. El cine Martin, la demanda que generó toda una serie de asentamientos. En febrero del 98, 14 de febrero, Día de los Enamorados, se presentó en la edición 39 del Festival de Viña, donde vive su fans y éxito total. La serie de Hobby había muerto de lupus. También una demanda comenzó a grabar un 597 a comienzos de octubre. Se lanzaba antes del 18 de mayo con el exitoso sencillo fue
and One It Tailway, que llegó a la cima de las varias listas en su país, incluyendo el Reino Unido, en toda Europa. Después Black and Blue, el regreso, el Sonengón y la salida de Kevin para luego regresar. Y el regreso de Ken Richardson, los 20 años en un mundo como este, un documental y residencia de Las Vegas, los 25 años y el ADN, una Navidad muy Max Riggs. El 17 de julio la banda formó parte del clásico softball de celebridades de Day Jimmy, en Production High para la licencia de Down Slips, toda la de los niños, impulsado por expertos occidental en el Hospital Nacional Infantil. Ken Richardson había regresado en el 2012 y la fama de los Backstreet Boys comenzó a volver. Así es la historia de los Backstreet Boys. Ahora les contamos que dentro de instantes, dentro de unas horas, estaremos editando el vídeo. Estaremos preparando la grabación de los videoclips y, por supuesto, la entrevista en exclusiva con Nacho La Terza de Noticias Video Alguno. Denegado el despido porque Asunción manda. También les contamos en este momento, les contamos las críticas que hicimos esta semana. La nueva canción de Swing, Cambios, habla de los cambios en la vida de una persona y de una... Sí, es un hip hop bastante bueno. Yo denegué el despido, o recientemente he denegado, porque considero irresponsable. Wilson Coronel lanzó su primera sesión con el bajista de la música de la Policía Nacional Paraguaya, Federico Galeano. La primera Will Session tiene como protagonista el director pop desarrollado por Federico Galeano. Además de bajista en varios grupos, tiene su presentación como cantante. Aunque no copia ningún elemento ni un detalle de las famosas sesiones musicales del argentino Gonzalo Julián Conde, conocido como Bizarrap, es la primera sesión donde se explora el pop combinado con la música electrónica. La sesión se titula Mirándome. Habla sobre las relaciones muy discotequeras entre el hombre y una mujer, lugar donde se origina la mayoría de los matrimonios sagrados. La letra, compuesta por Federico Galeano, también el cual es intérprete, habla también de las miradas cómplices en una inicial relación de pareja sanamente establecida. Los puntos fuertes. Todo el instrumental fue realizado por también saxofonista de Bohemia Urbana. Electropop recién descubierto y creado espectacularmente. Punto débil. Faltó el saxofón y un poco de guitarra eléctrica. Eso no ha aparecido en la versión final. Es una infamia. ¿Para cuándo la segunda Will Session más orgánica, menos FL Studio? Wilson, aquí está una sugerencia. Que venga una segunda sesión, pero de jazz instrumental y muy orgánica, con teclados, bajo, batería, saxofón y guitarra eléctrica. La canción ya está disponible en todas las plataformas digitales. Novos lanza primera sesión en el frasquito. A las malas, es la primera sesión lanzada que marca el regreso de la banda de rap rock paraguaya Novos, la banda de estudio de Raúl Álvarez, el frasquito, para dar tras sus éxitos pilas y dar un show, este último en el contexto de la infame pandemia de la COVID-19. Novos, la banda de rap rock, es integrada por Mario Andrés en las voces, Daniel Ortega en la batería, Fernando Cabrera en el bajo, segunda voz completa de la agrupación, Matías Ramírez en las guitarras. La canción habla de un mundo falso donde una parte considerable pero mínima es verdadera. Puntos fuertes. Mario Andrés, Daniel y Fernando han regresado con una calidad vocal interpretativa incomparables que han hecho de este grupo joven su sello autoral. Puntos débiles. Que Mario Andrés reduzca
en un 40% de presencia vocal y que ese hueco lo cura los teclados que el propio Mario debe interpretar. Por favor, que se complete la orquesta, que se complete con el aplauso virtual de las sesiones, por favor. La canción ya está disponible en todas las plataformas digitales. Samu y los momentos lanzan junto a Amanda de Cumbia una cumbiatón sobre el despecho. Siguiendo la oleada que trajo Don Gonzalo Julián junto a Shakira Mebarak sobre canciones de despecho, el ex chico telerrealidad Samuel Ruiz celebró un año más de vida con Solo un TBT, coproducido por Lucas Orsuza. Solo un TBT o solo una memoria es principalmente olvidarse de un pasado tortuoso con una chica con un final que nos hierve la sangre. Puntos fuertes. Dedica propia de una cumbiatón, sus intérpretes lo han hecho bien, su elegida por Romeo Sánchez. Punto débil. Faltó la guitarra eléctrica en la cumbia, que lo ha descartado de forma infame, patética y penosa el ex Justin Bieber. Ya no más box sola escaérica plena y que el 50% lo ocupa guitarra eléctrica que tu cumpleañero aún sigue aparcada. Ya no más autotune y audiofila cantada. Es un recurso molesto y desfasado. Lo tomo de forma humorística, claro. Algunas veces, vuélvete pronto al pop guitarrero y vocal sobre el Ruiz. Haz más pop autoral. El pop y el rock siguen vivos. Vuélvete al pop rock y abandona la cumbiatón. Para quienes no entienden y no saben sobre bel canto y arts canendi, vox solas canicas en latín, voz sola escénica. Sí. La canción ya está disponible en todas las plataformas digitales. Latidos, huele a Ajá, Imagine Dragons, American Outdoors, Morat, Beto Cuevas y Fey. Marcelo Murar, cantante de santiaguino, hizo una férrea alianza con Joshua Mella a crear Latidos, una letra romántica de autor de estos jóvenes cantantes y una magnífica producción musical. Don Sebastián Cancino de Cancino Producciones. Se ha convertido ya inmediatamente en el hit del verano de Chile y toda América Latina. Como dice el título, esta canción de electropop mezcla a perfección a los noruegos de Ajá, los neerlandeses de Imagine Dragons y a los bostonianos de American Outdoors. Todos ellos grupos de pop anglo y los combinó con 3 referencias latinas de todos los tiempos. La chilanga Fey, los botanos de Morat, el colega Alberto Cuevas Olmedo, es decir, Alberto Cuevas, el icónico líder tras la muerte, hace 29 años, del desbobe de la banda La Ley. Hay espacio en la coctelera para el rock electrónico italiano de Franco Battiato y su centro de gravedad permanente. Tanto la letra como la música han dado efectivos y afectivos resultados. La suma de varios tripulantes y afinidad de algunos otros quedan acompañados del inicio de la carrera del tío Bular, incluyéndome. Ahí les van los puntos fuertes: letra emotiva, música e interpretación innovadoras y el toque de saxofón, casi entrando al final de la canción. Punto débil: es inexistente por la perfección lograda. La canción ya está disponible en todas las plataformas digitales. Cerramos este programa muy cortito y tras resumir la larga historia de los Backstreet Boys en nuestro ranking nacional. Aquí tenemos el ranking. Puesto 20, Israel Medina se despide este ranking con Espacio Artificial. Puesto 19, también se despide Dr. Roy con Iadush con Nada que Ver. También se despide del puesto 18, esta semana ya tendremos nuevos participantes, Alejandro Ruiz con Gabriel Silva, Rap Sucio de Mariño. Puesto 17, Bani Alvarenga con Verdadero Rey. Cristiago o Díaz con Yayeroqua, A Moverse. Puesto 15, Gustavo Jara con Azul y Oro. Puesto 14, Juanche Álvarez, Arco Iris. Puesto 13, Clip, Te Encontraré. Puesto 12, Maximiliano Medina con Libres. Puesto 11, Derlis, Hijos de Tierra Roja Díaz con Rivas y Renos. Vemos. Puesto 10, Mike Chris con Te Sigo. Puesto 9, Fusca, Tu Esencia Vital. Puesto 8, Ricardo García, Mostrico con Voz. Puesto 7, y debut, alarma de debut, tic, tic, tic. Su nombre es Federico Galeano con Mírame.
Puesto 6, Al Azar con Sever Villanueva, tan bella. Puesto 5, Daniel Rodríguez, Nuestro Tema. Puesto 4, Javier Torrasca y Emil Rachel, Juego Perverso. Puesto 3, Samuel Ruiz, Manda de Cumbia, Solo una Memoria, Solo un TBT. Rodrigo Díez, José Viera, No Tienes Perdón. Y el número 1, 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 Alan Cabrera, domina una semana más. 5 semanas consecutivas, señoras y señores, 5 semanas consecutivas en más de un mes, con su cuarta sesión nocturna, hecha con Double Cinema Experience Sound. Cuídate. Y tenemos una noticia de última hora, que es la de que hoy debuta la canción a las 7 de la tarde, señores y señores, de nuestra amiga Jazmín del Paraguay, con Bailando Polka, un homenaje a los orígenes indolatinos, nada más nada menos que de la música, en uno de los géneros tan sonados en nuestro país. Ojalá Dios permita, haga una crítica constructiva y no destructiva. Ojalá que Jazmín tenga un equilibrio 50-50. Camino folclórico, que toque guitarra acústica, y que Jazmín toque guitarra eléctrica cuando se vaya al pop rock. Eso es mi adelanto de mi crítica. Y así estuvieron las cosas en la música, señoras y señores. Nos encontramos, Dios mediante, este sábado. Muchas gracias por la sintonía. Hasta pronto, si Dios quiere.